Mierznie mi się bez baby. No z czasu jednistny wlazuje do restaurantu. Obleczony okludnie, ale idzie ujrzeć, co przy obleczynie jest deczko styrane, snoszone. Zicnął się przy tyszu i woła ubra. Ten podlazuje ku niemu, a ten istny pyta się go. Wybocze mi oni, a fisze to uwo są ja, znadną rzeczą są. Laks, znaczy się łosoś, tunfisza, forela, znaczy się pstrąg i insze. Nie, ja bych się zawinszował jakiegoś mintaja, albo coś takiego, jak najgorszejszego i blank niefrysznego. Kelner deczko zadyrgotał za obrzydzenia, ale niezruszony rządzi. Dobra, robi się. Zaroski wtosik pylnie się do supermarketu. No toż ten istny go do dalszy. Ale proszę was, panoczku, co by narychtować ta fisza na specjalny szimel. Słucham was. Ja bych się winszował, co by łonej nie szpluchtać, nie ozmrożać, nie snożyć tej fiszy. Ale dużo soli, rządzi dali ten istny. Ale ino ze jednej zajty, za to ze drugiej mocka korzeni, tak od serca. I chciałbych, co by ją kucharz skwarzył bez oleju. Wiedzą oni takie ganz einfach ciepnąć na tyglik i przybrunocić, spolić ze jednej zajty. Za to druga zajta ma być blank surowo. Kelner blank osłupiały próbuje się wycofać, ale ten istny go zahaltował. I jak ci już będą oni, panie Ober, ta fisza podawać, to proszę bez żadnych mecyi, bez żadnego smacznego, bez proszę pięknie, albo innych takich. Ciepną mi oni na talerz, na stół, wrzeskną, a żryj kurwa. Kelner odwróca się, zatem wypełnił genau dicht polecenie Kundmana. Ten istny ze paczkami we ślepiach wciska mu do gości banknota 200 złotowo i rządzi. Miarkujesz pan? Joch już jest trzeci tydzień na Dienstrajzie. 100 pierońsko mi się ckni ku mojej starej. Oj wiem